penabuh mlih. Stop ganjel ke toko meli kunyit. Stop gamel ruko nyit. Aduh, luar biasa niki, tepuk tangan dulu untuk semeton tiang rindu kami. Swastiastu. Inggih, ampura. Inggih, Pak. Ampura kami ayah-ayah titiang, Pak, nggih. Tapi yang magus-magus manten, Pak, tiangé. Aduh. Mangkin ampun kénten, Bapak Bupati titiang. Nggih, ya dumun nak sedeng bagus nih. Mending sedeng. Nggih, selem denges. Ampura, Pak, ané titiang bercanda. Inggih, sadéréng kantun lugrayang dumun titiang aturang panganjali, dumadak dumadik sareng sami mangguhang kerahayuan kerahajengan, nggih. Labda karya sidaning don. Om Swastiastu. Ados ten semangat asal niki. Masa wénten Bapak bos kita. Bapak Wagub sareng Bapak Bupati driki ten semangat nggih. Tunas titiang malih pisan. Sira kayun nyawis Om Swastiastu titiang dengan penuh semangat. Tunas titiang ring Ida Betara sesuunan sané katuran wali, pang ipun sugih. Ané bani ten masaut lacur. Malih pisan nggih. Nggih, beli. Om Swastiastu. Bakat uluk-uluk. Aduh. Yo kéngkén, ada dibeli kabéh, kagak ngadani. Nggih, yén dados, sangkaning ngurahang Om Swastiastu, bu, sugih kan aluh. Nggih, jujuk di margi, Om Swastiastu, bilang ada nak luar, Om Swastiastu, sugih, mesti tekan. Nggih. Nah, doa harus dibarengi dengan kerja keras, wau prasida sugih. Koné, tiang déréng ja sugih, ya kan. Nah, tapi pas itu, ya, nggih. Nah, nggih. Wénten antos titiang niki panten sué tiang sauh-sauh. Wénten titiang iriki ngaturang ayah. Ring sétra Ganda Mayu, ngiring lantas sesuunan titiang minakadi Ida napi wastan Gusti titiang. Dyah Kali sané kalintang sakti madurgama. Ten wénten nak purun, ten wénten nak bani. Sasuénten titiang lantas madué Gusti masih niki sareng-sareng dados pangayah mriki. Itu kadén kali mangkin. Duh, males liwat-liwat para Kalika Mayu. Gusti Ayu. Adé Rai. Adé Rai, Sang Rai memeri nguak, nguak cai ni. Adi misi uyak tai. Dé Rai, Dé Rai, kénten manten bener misi uyak tai. Dé Rai, énggal-énggal, Dé. Nggih, énggal-énggal. Belus, bulus ini. Batis cangé belus. Masandal naké. Oh, masandal. Naké nyincah bocah. Gelis nak medal, ampun kénten, ampun wengi, ampun tengah peteng niki. Oh, gitu. Nggih. Nah, ngoyong. Ngoyong. Romané. Bulan purnama. lantang. Hah? Ampun ngorang bungut lantang. Sing dadi ngorang bungut. Kan dadi di pura niki ampun ngorang bungut. Fanatik. Dadi fanatik. Iya, Betara dadi orang bungut. Betara bukan Betara orang bungut. Iya, Betara Brahma kan bungut, bungutné melinggih. Di bungut paoné itu. Terus, terus. Adék-adék. Adi mesti makecuk. Hah? Ampunang makecuk. Elus, elus. Derai. Apa, apa? Lén suasanané ngigel. Lén. Oh. Tapi mawinan. Uling duang kipan sing ngigel. Lén, lén, tumbén ngigel. Oh. Igel besapin. Oké, yakti, yakti. Gendingé Amah Tetani. Gending napi Amah Tetani? Saat itu ngaken gending. Hah? Cék ada lakon gendingé sing ada. Jeriji lurus mengancam. Aku nanya. Ada, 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 ada. Nah, kéngkén iki. Nah, kéngkén iki, iki, iki. Mriki, mriki. Mriki, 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 mriki. Adi nyelék-nyelék adi pasti madué tensi tinggi, nggih. Hah? Tensi tinggi. Normal. Oh, madué vertigo. Ah? Vertigo. Apa badan vertigo? Vertigo tiba-tiba film puyengan. Oh, kan masih madué penyakit gula, nénten? Ah? Madué penyakit gula, nénten? Ngelah 2 kilo. Adi 2 kilo. Gula tahun ini. Maksudnya diabetes, sing manis. Kilo. Men ada uyang-uyangan napi niki? Nggih, tulung nggih, Rai. Nggih, tulung napi? Sing mangan nasi kotak, nggih. Sing nawang ngelek, iki kemak-kemak kemik-mik. Mara teka dini bawa pica membah. Déwa Ratu sing nawang ngelek nasi kotak man jaja duang ingko sepanan nyeledak karo kotak nyokot lah. Eh, cicing Yanto, nyi. Adi cicing Yanto. Wah, besik kang nar jaja. Wis omong ngono besik duang ingko jangan di samping. Baru tiang engko nyokot sebut telah. Dija lakoné to? Hah? Dija lakoné? Di tas aja. Ih, sing nawang ngelek. Ih. Lek kan Pak Bupati. Adi lek. Hah? Uling duang ban sing ngigel tumén ngiring itu. Tumén ngiring. Ngiring cokot itu tumén jadi. Tumén. Igel lengsa, angsal ijo kader. Oh, sakala dulu yang ingat ngigel nih gitu kan. Muané bicara wong kuon dicolek tamu. Ini banget tuh hidup, ya sing hidup ya mati itu. Déwa Ratu, udah gitu sing tadi gitu. Sakal nyai ngigel dini di kuwung, melajah itu ngigel. Ngigel ini cara luar jalan. Orang siapa? Kedua kipan sing ngigel. Oh, kawin ini bang sekat buntet, eh. Aku ngomong apa maksudnya? Woi, janda ada nih, eh. Ih, ih, diajak bapak ngomong janda, janda. Cek sing janda tuh ngawak-ngawak ini diajak. Aduh, itu Dani. Aduh, diajak pejabat pan orang janda, cek sing janda. Apa adanya? Balu. Aduh. Jangan tuh, ini. Aja. Ih, jangan sing nganten, takut jangan nganten. Apa masalahnya memang kan ada nangan-nangan? Ah? Kan ada nangan. Iya, dokter. Adi sing nyak, bos dokter masa depan cerah. Ih, sing, sing. Adi, sing, sing masalahnya apa? Masalahnya? Sing lah panak cang uliangan yang cang janda. Aduh, Pak Gigi, Pak, masyarakat, Pak Kolor, Pak. Iya. Nih, Pak, nih, zaman bocah nih, setiap masalah pasti ada solusinya. Kengke dong. Iya, bapak sih tadi nah panak cenik kayak itu, apalagi dia seorang dokter. Kengke deh. Aduh, kawin sunat. Cicing cantuk. Lu di Buleleng ada nak kawin suntik godel kan? Terus sampai kawin suntik tuh, godel. Suntik, suntik, suntik. Kenapa negakin mai adi lamat tuh? Hah? Apa sih negakin mai adi lamat tuh? Motor Varia. Vario, Vario. Nak Jawa Vario, nak Bali Varia. Maksudnya jadi di Bali A? A. Di Jawa? O. O. Ya, contohnya Arjuna. Arjuna. Sugriwa. Sugriwa. Nyonya. Nyonyo. Weh, ngebut. Ngebut. Ujan bales ngecek. Ujan bales ngecek. Kali jumah cang sing ujan. Lu enak deh di Buleleng. Jumah. Udah, gua di Buleleng, enak deh. Di kamar, eh. Ngebut masih banyak. Ujan seret. Oh. Wih, calit truk lalima. Wih, masa dalam situasi kondisi ujan bales tikungan digigit ini masa bani nyalip truk lalima? Iya, bani. Seken bani. Seken, nak truk ngoyong. Ngeliwatin ada. Waduh, waduh. Wih, srek. Oh. Apa di, apa adanya itu? Sekar Gula. Di Sekar Gula. Ada cicing nyebrang sing masang liting. Pakai tompok. Eh, cicing apa? Masang liting. Sing ora. Bles, langsung tompok tumplak plek. Oh, ulung ya. Ulung. Seret. Oh, ini ada beret, ada beret. Sing ada beret, ada. Sebok sing ada sebok. Ini kesleo, ini kesleo. Oh, sing ada? Sing ada. Ada kene deh. Iya. Kene kami jalan tak kene. Aduh, sing nawang enak, sing nawang enak. Sing nawang enak. Dija ngigel nih. Di kuwung ngigel karuan bapak pejabat itu. Cokorda rauh ngelekek mai ngaba jalan berat ke kita. Nyén ngaba? Oh, nyai ngaba jalan kita. Jangan nyaluk. Ngaba nyuwun nengkeng do ngaba adane. Kawan. Nyaluk. Ih. Adi nyolek jek. Ih, berharga adi polone. Eh, polone, polone. Ini tadi orang polone. Sini aja. Oh. Cek, satu. Atur beri dia majeng ring orang Sembawa, mangga kautamaning mandala, ya, Bos. Soleh aja tuh. Sing, sing ucil, ucul, eh. Eh, kan? Ubunga. Utawa, ye, muani, letek. Eh, adi muani? Hah? Adi muani? Ye, lemah muani, peteng lu. Adan cange dadua. Oh, dadua adane? Oh. Yang adan peteng? Ayu Lili. Yang adan lemah? Sulendra. Oh, rodok banget dia Sulendra. Kok beda, sing ada nulungin. Sing. Ini Ratu Betara, Bedalem. Men motore nyak yo. Mencang motore. Oh. Nyak yo. Oh, itu ternyata sing putih mongkrok. Wih, cicing putih. Tak pas ada. Betul. Jajatang. Oh, cicing ya, kan? Eh, kok cicing kuluk, kata Jang. Cicing nak kuluk-kuluk. Nyén orang neo. Oh. Kengken nyaki. Oh. Siun tutuk cang. Nyén melaib. Oh. Nyak si jago nyawa pusing itu. Besaut ya? Besaut. Oke, nyén ya. Munyi cicing belum kain-kain. Mulai gitu nih. Kuluk, kuluk cang lain. Tapi ternyata anak emosi. Engken. Cang nak mana sih gitu? Ija. Kan nginep kuning mami beleng tuh. Hah? Itu maru ke rumah Dewa Ratu basang deket, basang seduk matuk ya. Maru ke pon, buka pintu ada tai toke. Sampai magic com ada tai toke. Ketak basang. Engken. Alih ini di toke. Yen ada cuma docek yo karbani pesu. Munyi sembani. Alih-alih ternyata di dulen bupet, di dulen. Oh, di tu mengkap. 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 Hai, toke ni tuh jemaah anu. Cek ketangkap. Mengkap. Anu yuk mengklet yuk. Mengkap sampai cek, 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 cek. Ini angin. Mengkap tuh, tuh. Tak bersama-sama, Pak, ayo. Kita mau ibu toke, kan kena ibu ni. Bani ibu tanggung jawab apa sih di luar, diganti, waktu ada cuma ibu salin kal bani mau petok. Salin bani meju mau petok sih bani. Saut. Kengken ibu yang bani jani lawan, ni lawan, saut yo. Saut. Kengken. Oke, oke, oke. Ye, munyi toke uluk itu. Nah, so jadi gerada kudu. Apa? Ada ni di sana mayu dah. Mayu. Ngiring. Ling, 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 nah, lingsir, itu agung. Lingsir. Dagung ayu raris. ngucap. Inggih, Agung Istri. Durus-durus mawecana, banggiang titiang nampi nyuwun pawecanan Palungguh Ratu. Ring setra Ida Melinggih. Wénten mangkin iriki nyeraka dados wandera iriki ring Gandamayu, setra Gandamayu, ten asapunika. Ngiring Ida Sang Sinuhun. Ngiring lantas minakadi Ida Agung Lingsir. Tabik sugra pakulun panten titiang punika Cakrabawa. Ida Dyah Kali sané nénten wénten sios sayuwakti. Kayun Ida kalintang wedang. Yén buat pasuécan Idané ten sandang malih maosang sayuwakti, Ratu. Jalan jani. Niki sané mangkin ngiring-ngiring tangkilin Ida. Pang ten sangkaning titiang, sangkaning napi wastané Déwa Agung Istri, napi duka Ida Anaké Lingsir. Kai, dah, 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 ni. Ai, ini ngoyo. Cang nangkilin Ida. Oke, ten. Nggih, banggiang titiang Ratu, mangga. Singgih Ratu nawang titiang. Singgih Ratu, Ratu Déwa Agung Lingsir Palungguh Ratu. Nawegang, nawegang titiang Ratu. Durus Ratu, medal mangkin. Durusang, durusang Palungguh Ratu medal. Titiang sampun sayaga mendak pamedal Palungguh Ratu. Ya, ya. Saturan sira Bali kuala sira désa Kerau. Ai, titiang. Oh, tekaning sira Dyah Kali Kemaya. Inggih, titiang Ratu. Wantian pada kumicil sira Dyah Kali Kemaya, mara wénten kanan sema kana kaliasem, yatnian pangaksana. Inggih Ratu, titiang sampun sayaga. Napa tuadan yatna pitu pariwara? Lumaris Ratu. Suaksana mijil. Sayuwakti Ratu. Rem, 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 mangkin ya, kan? Wali walu inganika. Ai, inggih, titiang Ratu. Ayo, inganika kamuji-muji sira ibu kayu mangkin. Tiang nénten memuji sayuwaktiang. Ini saking manah tiang Ratu. Wantah sapunika kawéntenan Palungguh Ratu. Yan mangkana luir kayu kaireng sinatu Ratu. Wah, ada niatnya kita. Ada atan kawingking ngetutui lampah sira. Inggih, durus, durus, titiang, titiang ngiringang. Inggih, durus, durus, Mangku Ratu. Lampah sira. Ledang, ledang kayun Ida. Inggih, sayuwakti. Inggih Ratu, Ratu. Dados pejanggelan, Ratu. Nah, Pandawa ngalih tengah samping wis. Inggih, inggih, Ratu. Sangkaning baktin titiang ring linggih Palungguh Ratu. Ten purun titiang doh-doh. Wah, kumpali walu yata katukening sira tiang kali kumaya sisya sayang. Titiang, inggih, titiang, Ratu. Wah, tiang suka paripurna. Rinasa-nasa sira ipun kaya mangkin Pandawa. Ledang kayun Palungguh Ratu, ritatkala mangkin asapunika, napi sané mawinan, Ratu? Mapananda sira ipun. Mara wonten ikanang telenging pangaksaran. Semah déwata ikanang sisya sedaya. Wantian kang gawe apekarta sira. Kawéntenan Palungguh Ratu niriki. Madué sisya panjak sami, sami ledang sami bakti ring linggih Ida. Ring linggih Ratu asapunika. Nénten wénten purun. Nggih. Kéwala yan satuang nukyada ring medan. Inggih, sapunapi? Mula mémé Sang Hyang Maha Kali. Melah ané madan kalah ring kalaning kali. Nyusup wartek kadang manusané. Pang sida dilepas ing aji sastra. Maka Palungguh Ratu sané nyusup ring manusa, pang mungkin napi wastané jaman Kali Yuga mangkin, pang gumanti prasida lempas ring aji sastra sapunika. Kéwala to ané mawinan manusané makejang patut perlu. Pang sing susuk ing mémé apa anggon? Napi anggen pang ten nyusup nika sané ten patut punika? Darma. Yén makejang gawéné suba padasaring pendarma. Cina mangguh ané madan kesukupan. Patut di manusa napi wastan pamargiang sané miwasta darma. Gumanti prasida mangguh kasukertan serta raharja ring jagaté asapunika. Kéwala ané jani mapan mémé ané ngelah tugas. Diapin mémé bawakan Betara. Ai, ai. Lah, masih, sing kemana? manusa né kan makejang di marga matung gelas ané madan gawe. Wénten tugas, wénten tanggung jawab, kan asapunika. Nah, cara nyai. Inggih, Ratu. Ané jani mémé. Lakar matak wajah anak peréntahan sira. Lama kanu suka. Musuh maru tadi kanang jatuh pada. Lama kanu sida. Yatunian, libio kanu tadi sasana. Mangkin jati nata, napi wastana, para dedemit, napi mata pemikir para dedemit, napi mayo-mayo. Ané jani nyai benung ngelah tugas. Ada kuat teking sisian mémé pecah. Pang sida ja parek jani ngajak mémé. Mapan ané jani suba kalah panumayo. Lakar nunas panugrahan ring linggih Ida Betari. Ané jani siapa sing ngajak sisian mémé pecah. Panitia lunas majeng ring istri-istri DP 4. Istri-istri DP 4. Mungkin rawan perangkat.